Hey, niphi kulo nyaka kupheleyo uMangwabe esethusa sisiva ba unonyana nyana lowo ogama linguSimphiwe Ngwabe esingazange samthi che nangemistake sethuka man. And xa simjonga safumaniseka uba uyafana nyhani noMangwabe xa sisithi dig nyhani nakufacebook kaMangwabe wakudala ebemposta naxa izii-birthdays zakhe naxa emenzela ii-birthdays like abasingumntana ebemfihla. But ke ngoku thina sinsaba kwaMseleku sibaze ngoThando Nesthembu zange sambona kuThando Nesthembu. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke sizawuthetha ngoMangwabe Mseleku. Na uMangwabe Mseleku sesuku sothusa and ke kusathi discover uba unonyana phambi kwabantwana anabo bakatata Musa Mseleku through ipost yakhe apho wayenqonelela unyana wakhe uSimphiwe usuku oluhle lozalwa. Now ireason yoba ndenze le video ke ngoku mna ngoku kungoba uMangwabe ugqiba nqonelela inye intombi uthi kuyo happy birthday my daughter. Kanti when we found out that unonyana nguSimphiwe wathi happy birthday my son. Xa ndimjonga udaughter lo, hayi udaughter kafani noMangwabe kodwa unayo indawo efana nomama kaMangwabe nangumama kaMangwabe niyambona mos. So what if mhlawumbi ufana nomakhulu wakhe kungathi kanti uMangwabe unaye omnye umntana enye intombi before la mantombazana anawo akwaMseleku, because kaloku last year sathi find out uba unonyana through happy birthday post. So nale happy birthday post angasiphindi uMangwabe bethunani. Maybe I'm reaching guys, but uMangwabe angomntu uthanda uposter. So ndithe ndobona le post and ithi my daughter ndaqomba mhlambi ke niece yakhe. But ke ngoku what if intombi yakhe nale, then siphinde sive ba hayi unayo omnye umntana intombazana, just like we found out about uSimphiwe. Hey, maybe I'm reaching nyani ke, but anyways andifuna uphosa. I thought I should just come and share with you guys uba uba ke into yenzeka sana uye uhlala umane ucinga uba what if, because what if una 3 kids before aba, because uMangwabe akangomntana utshatele kwaMseleku noko sele eyintombi ngoka 1983 mos utshate notata Musa Mseleku ngo-2009 noko ebeseyintombi ethuqina. Anyways kanitsho nina guys nicinga ntoni ngale video? uMamgobhozi unehaba, uMamgobhozi uyayibaxa okanye nani nicinga the very same thing? Like if you were to see the post okanye if nibonile ipost nenacinga ntoni? Khanicinga ntoni ndiyicingayo uba what if umntana akhe naye? Ndanibona ke kwivideo elandelayo. Bye.